Любовь к родине начинается с уважения к одному из главных богатств — языку. Именно поэтому День родного языка касается каждого. Родной язык — это часть культурного кода, он связывает историю и современность, традиции и инновации. 27 октября в Абхазии отмечают День государственного языка. В галских школах проходит декада абхазского языка. Всю неделю учителя проводят открытые уроки, конкурсы, викторины, литературные вечера, различные мероприятия, чтобы в полной мере развить интерес и привить любовь к родному языку и аԥсуара. Что ты знаешь об аԥсуара? Аԥсуара — это в первую очередь уважение к старшим, это вот когда они заходят, мы привстаём там, вот, и некоторые обычаи, которые находятся в повседневной жизни. Скажи, насколько важно знание абхазского языка? Так как мы живём в стране Апсны, в стране Абхазия, нам важно знать язык страны, в которой мы проживаем. Скажи, как давно ты изучаешь абхазский язык? Может быть, какие-то фразы ты знаешь на абхазском языке? Абхазский язык я изучаю с детства. Я училась в Сухуми в абхазской школе, также я закончила в Сухуми абхазский садик. Бзиала шәаабеит. Министр просвещения и языковой политики Абхазии Инал Габлия и заведующая районным отделом образования Екатерина Габелия посетили ряд школ и детских садов, где учителя продемонстрировали открытые уроки, а воспитатели — занятия на абхазском языке. Учите государственно наш язык, чтобы вы были настоящими патриотами своей страны. В поступлении вам желаю удачи, в выборе своей профессии. Инал Габлия поделился впечатлениями и рассказал о специальных программах, пособиях и методических материалах, которые разрабатываются в Министерстве просвещения и языковой политики для успешного изучения, сохранения, поддержки и развития абхазского языка. Иахьа ҳаҭааит ахәыҷбаҳча «Аиаҵәа», уагьы иаҳдырбеит ирдыруа абызшәа, аурок мҩаԥыргеит, даара дысгәаԥхеит арҵаҩы, дқәыԥшуп, илылшо зегь ҟалҵоит. Ацхыраара даараӡа ирҭахуп, иаҳҳәап, ашәҟәқәа рганахьала, нас ацхыраагӡақәа, ахәмаргақәа, убригьы зегь ҳгәы иҭоуп, иаарласны иақәҳаршәар ҳҭахуп ахәыҷбаҳчагьы, уагьы анапхгаҩцәа, арҵаҩцәагьы ҳрацәажәеит, иаарласны иҳалшо зегь рызнаҳгоит. Насгьы уи ашьҭахь ашкол аҿы ижәбеит, иҳаҳаит ажәеизатәи класс аҵаҩцәа ишымҩаԥыргаз иаарту урок. Ари амчыбжь абызшәа иазкын, аԥсуа бызшәа иамшны иахьа иазгәарҭеит, даараӡа исгәаԥхеит рышәаҳәашьа, рбызшәа. Иҵегь иацырҵар рылшоит, ацхыраара раҳҭар. Арҵага шәҟәқәа рыгуп, иаҳбеит, убри азы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Ада Алықьса-иԥҳа далатәан, методист иҳасабала Ирина Зосима-иԥҳа Лакобагьы даҟан, уи азы ргәаанагара абас саргьы исаҳаит. Ԥшӡала абас ԥхьаҟа иаҳго сгәыӷуеит. Ахәыҷқәагьы даараӡа иргәаԥхоит, ирҭахуп. Сегодня мы посетили детский сад «Звёздочка» и первую школу гальскую. Увидели, как дети участвуют в неделе абхазского языка, побывали на открытых уроках. И я остался под хорошим впечатлением. Дети хотят заниматься, учить государственный язык. И учителя очень стараются, как и воспитатели, так и преподаватели в школе, делают всё, что в их силах. И мы готовы им в этом помогать учебными материалами новыми, которые мы издаём. Вот, всё, что мы разрабатываем нового, мы готовы сразу же внедрять в классы Гальского района. Поэтому я уверен, что у нас будут новые и новые результаты, и уровень знания государственным языком всё будет с каждым годом улучшаться. Сегодня что делается Министерством просвещения и языковой политики для развития, ну, пропаганды и сохранения, естественно, в первую очередь, абхазского языка? Да, это разработка в первую очередь новых методических комплектов. Мы совсем недавно, в прошлом году, запустили учебник для второго класса в Гальском районе, он тоже активно используется. Это учебник с рабочими тетрадями, с аудиоприложением. Скоро мы сделаем для третьего класса, значит, учебник, азбуку новую мы готовим, «Анбан». И для дошкольного, значит, периода мы тоже готовим книгу, букварь. Вот, соответственно, в детском саду мы тоже сегодня пообщались, и совсем вот скоро привезём им интерактивный алфавит, вот, где можно с помощью нажатия на сам алфавит слушать звук, как он правильно произносится, слово. То есть вот такие методики мы активно будем внедрять в изучение абхазского абхазского языка. Абхазский язык — государственный язык Республики Абхазия, который распространён на территории всей современной Абхазии. Он относится к западно-кавказской группе кавказской языковой семьи. Это один из древнейших и архаичных языков мира, который сохранился до наших дней. Иахьатәи амш зхы иархәаны Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит аԥсуа бызшәа амш. Иахьа ҳара ҳашкол аҿы арҵаҩцәа зегьы рыклассқәа рҿы имҩаԥыргеит аԥсуа бызшәа иазку амш. Ахәыҷқәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, ирҳәеит ашәақәа, иҭрыжьит аҭӡы газеҭқәа. Уи анаҩс, ҳара ҳашкол аҿы иҳаман иниҵыху аԥсуа бызшәа амш иазкны иаарту аурок. Абри ашкол аҿы сара аус зуеижьҭеи иҵуеит 20 шықәса. Имаҷӡам ҳазхысыз аамҭақәа, иҟан иаҳа иныцәгьаз, иҟоуп иаҳа ианымариаз аамҭа. Уажәтәи аамҭа, ҳәарада, иаҳа ирзымариоуп ахәыҷқәа аԥсшәа аҵара, избанзар, ахәыҷқәа иаҳа аурыс бызшәала иаҳа ицәажәо иалагеит аԥхьа ашықәсқәа ҳанааз аасҭа. Уажәы иара аҭаацәагьы азы ҳаҵаҳаҵо иашьҭоуп абызшәа рҵарц. Министерство просвещения и языковой политики Абхазии ежегодно проводит тотальный диктант, приуроченный ко Дню абхазского языка, и этот год не стал исключением. Учащиеся Галского района также приняли в этой акции самое активное участие. Иахьа исҭахуп зегьы Аԥсны иқәынхо ажәлар ирыдысныҳәаларц аԥсуа бызшәа амчыбжь ахрыкәшара амш. Ҳара ҳашкол аҿы ари амчыбжь зегьы азкын аԥсуа бызшәа, ажәеинраалақәа, ажәабжьқәа, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара. Иахьа иҳамоуп ахрыкәшаратә мшы. Ахәыҷқәа гәацԥыҳәарыла рхы аладырхәит ари аус. Аԥсуа бызшәа рҵара Гал араион аҿы имариоу усӡам, избанзар, ҳара иааҳакәыршаны ара аԥсшәа зҳәо аӡәгьы дыҟаӡам, убри аҟнытә ахәыҷы аурок аҿы, ашкол аҿы иаҳаз ала мацара иусура убри иадҳәалоуп. Хочу поздравить сегодня народ Абхазии с Днём абхазского языка. Во всех школах Абхазии проводится неделя абхазского языка. У нас есть методические пособия, у нас есть учебники. Было время, когда 23 года тому назад я начинала работать, у нас в школе была одна книга, один учебник, который мы переписывали и передавали друг другу. Дети с доски переписывали и так только занимались. Тем не менее, учились тогда не хуже, чем сейчас, честно говоря, потому что была такая какая-то мотивация. Нет документов у детей, они не могут поехать реализовать себя в Абхазии и в России. Из-за документов они остаются, к сожалению, здесь, и потом они вынуждены выехать в Грузию учиться. Вот это боль каждого учителя абхазского языка, который работает в Гале, потому что мы растим этих детей, мы их любим, мы хотим, чтобы они в пользу Абхазии пошли, и получается у нас обратный эффект. По словам заведующей районного отдела образования Екатерины Габелия, уровень знания абхазского языка в Галском районе значительно улучшился благодаря новым специалистам и современным методам обучения. На этой неделе у нас проходила неделя абхазского языка во всех 19 школах Гальского района и во всех садах Гальского района. В 10 школах Гальского района прошли открытые уроки районного уровня. И в двух садах проходили уроки абхазского языка. Сегодня нас посетил министр просвещения и языковой политики Габлия Инал Соломонович, посетила замминистра Ада Алексеевна Кваркелия и методист абхазского языка Лакоба Ирина Зосимовна, за что мы очень благодарны им, что они нашли время, приехали и посетили открытый урок. Сегодня новые методики. Сегодня мы хотим поменять, у нас языковой барьер существует с детьми Гальского района. Дети, они слышат этот язык только на уроке. Как и русский, так и абхазский. Но так как в садах ввели абхазский язык, есть очень большие изменения в лучшую сторону. Мы гордимся тем, что наш народ может говорить, танцевать, петь на нашем родном государственном языке. Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы ишәыдысныҳәалоит аԥсуа бызшәа амчыбжь, агәабзиара, аманшәалара, аҭынчра, наунагӡа Аԥсынра, наунагӡа Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы, наунагӡа аԥсуа бызшәа. Учителя абхазского языка бережно хранят свою языковую культуру и передают знания из поколения в поколение. Основная сложность для школьников, как и прежде, состоит в том, что в Галском районе нет языковой среды, и учащиеся слышат абхазскую речь в основном только на уроках. Но тем не менее, как утверждают языковеды, с годами школьники всё лучше и лучше осваивают абхазский язык. Дети пишут, читают, переводят тексты и даже поют на абхазском языке. Иҳацгәаҭом иара шмалу, ашәырҳаа ҩаҩыҵоуп, агьама ҳбаӡом. Даара иҟоуп, агәаӷь иагылоуп, ус мариалагьы иузыԥшӡом. Иҭабуп. Несмотря на то, что Министерство просвещения и языковой политики, районный отдел образования, школы прилагают максимум усилий для популяризации абхазского языка как неотъемлемой части культурного и духовного наследия, и проблемой сохранения абхазского языка занимаются на государственном уровне, вопрос развития национального языка до сих пор остаётся острым и актуальным. Анжела Убилава, Бату Библая, Борис Цацуа, Гал ТВ.